Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ja, Elitit massakkut unammisussanngorput, tassa pikkorissuinnartut misilittagaqartut. Det er eliternes tur. Det vil så også sige, at det er uden hjelme. Nasaqaruuteqarnatik unammisussaapput, ukua misilittagaqartut tassa hjelmeqarnatik unammissapput. Elitiupput, sværvægtiullutik unammissallutillu 3 gange 3 minutter. Det er eliter, vi har at gøre med her. Sværvægte, og kampen varer 3 gange 3 minutter. Tikeraartorput Islandiminngaanneersoq. Tikilluaqqussaarput. Vi skal byde velkommen til vores gæst fra Island. Mine damer og herrer, Højre Boxing Iceland, Gabriel Fletcher. Yes, Islandiminngaanneersoq. Massakkullu nunatsinninngaanneersoq, Nuumminngaanniinngilaq. Sisimiuninngaanniit tikinnikuuvoq. Taassumalu. Tassa sværvægtimi 90 kilo tikillugu ilaa. Suu, tassa ilaa. Naammalerpaa aajuna Sisimiuninngaanneersoq Loki Andreasen. Taakku pissanganassapput unamminissaat. Aap, tassa una Loki unamminermi aappassaa. Qanormaa, kingullermik Sisimiuni unamminikuuvoq 2016-imi. Taava aatsaat tassa aappassaa unammeqqilerpoq. Siullermik unammigami Fight Club Nunaminngaanneersoq unammivaa. Tassa kisianni oqimaassutsiminnik nikingatsialaarlugu unammippoq. Tassa una unammineq immikkoortut pingasut 3 minutsikkaarlutik sivitsoraartuarput. Suu. Aajuku takusinnaavarput massakkut piumasaqaataajunnaarnikuugami inersimasunut hjelmeqarnissaq. Kisiannitigut piumasaqaataasarnikuugaluarpoq. Tassa ukua aaqqatai, qalipaataai kisimik, qanoq oqassaanga, malinnaaffigisinnaavugut. Suu. Aappaluttumik tujuuloqarpoq Loki Andreasen, Sisimiuninngaanneersoq. Tassalu unammilerpaa Islandiminngaanneersoq Gabriel Fletcher, HR Boxing Island. Aallartipput. Tassa Loki una saamiusimagami talerpimmut sammilluni. Aap, tilluuttarpoq. Aajuku. Oqimaangaatsiarput ukua unammisut siuliini unammeqqiullugu 90 kilo tikillugit. Loki. Ilaasinnaavoq illersorneqangaatsiarpoq aamma. Aap. Immaqa hjemmebaanertut oqaatigisinnaavarput. Tassa Loki oqaatigineratuut oqilisangaatsiarnikuuvoq angigami. Qanormaanna oqimaassusertaraluartoq nalinginnaasumik. 100 kilopajaasaraluarpoq. 91 kilo ataanniarsarisimavaa oqimaassutsinik. Tassa aana. Qanorluunniit aamma anginerusoq Islandimiunut unammisamininngaanniit. Suu. Kisianni taanna mikinerugaluarluni nerinnannerupasilluni aamma. Aap, tassa nukeqarpasippoq una unammisaa. Alussaripasippoq aamma tamarmik. Aajuku imminnut aamma oqarsinnaavugut atuartaarniarsaripasippoq. Ja, ja. Loki takinerunini atorluarlugu peeqqatinnerugaa malunnarpoq. Aamma tuun saalaarpoq Loki. Tamaasa atortarsimavai saaminnut talerpimmut. Uanga suli immaqa pointinnappallaarpasinngillat. Imminnut taqqimaarneruppasikkamik. Minutit siulliit. Sukimanaam aamma una immikkoortoq siullermik imminut takulaarlutik. Qanorinnarlutik. Takussutissarpaa Looqi. Tassa takinerunini aamma atorluarpasikkamiuk Looqi. Peeqqatilaarlugulu taavalu qanilliaangat tippipallattarlugu. Suu, tassa uani jabbi, ila angissutsinik atorluarlugu jabbi atornerusinnaavaa qanillisinnerussaarlugu. Tassa aamma taakku pointinnassutigisinnaagaanni immaqa oqarsinnaavoq akikitsoq pointit. Ja, ja. Syverud annerpasippoq una islandernmioq qaqortumik. Tujuululik tunuartinniarsariteqattaarpaa Looqi. Suu. Tassa. Atorpattaavaa Looqi. Islandernmioq teqeqqumut inisseriarlugu soorluuna. Atorniarsareqattaarpasikka. Taa. Soorunami issuugunarpoq. Suli. Immikkoortut naasimagunanngilaq. Paatsoortoqarunartoq una. Sikka, immikkoortoq una immaqa naanera. 3 minutteriikatuppat. Assut immaqa unammineq una pissanganarlunilu takkunereermat immaqa sikka, qanormaa 3 minutsit qaangiuttut nalunaaqutaq sianernera tusaaneqanngitsoorsimavoq unamminermi aqutsisuminngaanniit. Aamma maanngaanniit tusaaneq ajoratsigu nipikikkami. Suu. Kisamalunnartumik uku unammisut imminnut ataqqerpasikuupput. Ja. Aajuku pissanganassapput. Ukua sinaani aqutsisuminngaanniit qanoq qasuersaarneranni oqarfigineqarsimassanersut atorluarsinnaassaneraat. Aamma imminnut una immikkoortoq siullermi takunerat immaqa qaangiulluni arlaata immaqa atorluarsinnaasani arlaannut takutittussaassavaat massakkut. Ilimanarsinnaavugut imminnut tilleqattaarnerulernissaat. Tassa uani Looqi mianersuutilaartariaqarpaa saamiata tungaa appasinnermik ammagami. Unammisaanut eqqoruminarluni. Suu, tassa. Aap. Taakku illersorpiaginni paraani qummoornerulaaqqasussaagami. Aap. Taamaakkuni eqqorteriataarsinnaagami sakkortuumik. Suu. Mianersualluillakkut. Suu. Imminnut, imminnut, tikkuuttaarput. Tassani Looqi. Immikkoortoq siullermi. Tassa, ai. Islandimiut. Pisippaa Looqi. Tassa immikkoortoq siullermi kisitsiffigineqarami aappassaa massakkut kisitsiffigineq taanna aamma inatsiseqarunarpoq. Tassa kamplederi alimma pingajussaa soorlu taamani kisitsisoqarnerani. Ja. Imaassinnaavoq unitsikkaa unammineq. Ja. Tassa atorluapallattaramiuk unammisaata akornanni inissanikkaangat niaquatigut tillunnissaa Looqip. Looqip una atorluaannartussaagaluarpaa unammisaa una assut nukinnik atuivoq ilaa. Ja. Qasusilaarlugu taamani imaattorsinnaagaluarpoq. Takuuk. Assaanna Looqip peqattaarpaana. Imminnut aakkua qanillitik tilluttaqattaartorujussuupput. Pikkunalaasip unammisut aamma isiginnaartuni taanna malugineqarluni nippallualaajupput. Tassa nippakkiartorusaartoq malunnarpoq. Kisianni Looqi teqeqqumut. Looqi peerlutik. Tassani immaqa teqeqqumi uninngaannarmat aana. Imatut eqqortippasigut. Suu. Ajorunaraluarpoq kisianni kisittarpaa immaqa sakkortulaariarmat naluara. Tassa tamarmik aajuku qasorpasipput. Suu. Tamarmik. Immikkoortut aamma ukua siulliit imminnut eqqorluaqattaalernikuugamik. Immikkoortumi aappaani uani. Tassa Looqi immaqa teqeqquminngaanniit. Aajuna. Tassa una ajorsartutut. Unitsippasippaa. Nooqi taamani teqeqqummi pisarineqarluni uninngaannartoortarami. Ja. Ila piipalluttussaagami aalalluni. Taamaanngippat aqqorteqattaaginnalersoorsinnaammat aamma. Immikkoortoq naammassigaanni sianiat tusaat ajugatsigu ilaa maanngaanniit. Er det slut? Okay. Tassa uku naammassipput Islandermiorlu tassa. Aajuna ajugaavoq. Nooqi pisariaqarpasikkaluarpaa aamma ila uani immikkoortup aappaata naalernerani. Suu. Gabriel Fletcher, Islandiminngaanneersoq. Inuukkut aaqutilik ajugaavoq. Nooqi Andreasen, GK-7-miuninngaanneersoq. Unammillugu. Ajugalu. Unammineq naammassillugu. Unamminermi aqutsisuusup. Tassa Gabriel Fletcher. Ajugaasutut. Tassa uani aamma pingaaruteqarami sungiusaqateqarsinnaanissaq tilluuqatigisinnaassamik ila. Nooqi oqarniaratuut taamani sungiusarpiarsimannginnami. Ja. Tilluuqateqarluni taava kisianni soorlu teknikkertitaalluni tusarsimavoq kisianni imatut sparringinnani. Ja, tassa taanna massakkut maluginaarunarpaa. Ja. Qanoq sakkortutiginersoq, ja, qanoq qasunartiginersoq tilluulluni. Tassa taanna malunnarpoq. Taamatut sungiusarneq. Aammalumi immaqa una unammeqattaarnerusarsimassagami. Aap. Akulikinnerusumik taanna. Taamatut unammineq naammasseriarmat unamminnguaq mellemvægt tikissavarput tassa aappaluttunik aaqqateqassaaq Martin Nørlund Madsen, Fight Club Nuumminngaanneersoq, taassumalu aamma Islandimiut unammissassavaa, imaluunniit aaqqateqartussaq, taannalu ateqarpoq Vinit Danushi. Ja. Tassa aamma taakku 3 minutsit pingasoriarlugit aamma unammissapput. Aap. Taakkua qassit kiilut, Martin Nørlund, 69 kiiluminngaanniit 75 kiilu tungaanut mellemvægt. Aap. Tamarmik aatsaat unammilerput. Siornatigut takutitseqataanikuuvoq Martin, kisianni aatsaat unammilerpoq. Kisianni siorna aatsaat aallartippoq una Martin. Aap. Tilluuttalerluni. Kisianni imaattoq qasujattupilussuuvoq. Tassa aamma taanna utoqqutaangaatsiartarsimassaaq. Ingammik aamma una soorlu aatsaaginnaq taagit, Looqi unamminerani Looqi tilluuqateqarluni sungiusaqatissaqannginnami. Immaqa qasujaallisarneq ukkassanerlugu kisianni ingerlannikuugamiuk taamatut aamma massakkut unamminermini akisunaarpaa, aap, taamatut tilluunnermi aamma unammineq amigaatigigamikku. Tassa tilluuqateqarluni sungiusarneq taanna immaqa ilikkagaqarnarnerpaajusarami. Ila. Imaattoq imminut illersorniarnissaq tamakkua. Ja. Qanoq nikeriaasaqassanerluni. Teqeqqummi pisinneqaraanni qanoq peroriarsinnaanerlugu soorlu tamakku tamaasa ilinniarneqartarput. Kisianni uani unamminermi malunnarpoq pisarineqaqattaartoq teqeqqumi. Aap, ila. Suu. Uninngaannartooqattaarluni. Sinngitsoortarami. Suu. Taamaammat aamma unamminermi aqutsisup kisitsiffigisarpaa taakani uninngaannaleraangat. Aap. Tassa unamminerup tullia utaqqiinnarparput. Martin Nørlund Madsen. Fight Club Nuumminngaanneersoq. Unammissallu Islandiminngaanneersoq Vinit Danushi. Soorlu arlaatigut atia Østeuropaminngaanneersinnaasuttoq. Ila, suu. Islandermiorpaluppallaanngilaq atia. Kamp nummer 6. Tassa taavittorujussuupput unamminerit. Piffissaq assut malunnarpoq sukkatsipallattartoq taamatut. Ila. Unammineranni. Tassa aamma taamatut immaqa unamminermi piareersarluni kissassarnermi. kissalluarnissaq kisiannili aamma nukippassuarnik atuivallaannginnissaq tassani ilikkagassaasimavoq. Suu, timi unamminermi ilikkarniagassaammat aamma ila timi immaqaluunniit eqqissisimaniarnissaq. Kisianni soorlu imatut, suna tamaat malinnaaffiginiarsaralugu overblikkeqarluni ila kisianni eqqissisimasunik. Imatut sukangavallaarluni qaqigaanni aamma nukissaarunnapalluttarnermut malunnartorujussuarmik. Tassa aamma immaqa tamakku ukua siullermik unammisunut aamma ilinniagassaasimassapput. Suu. Takutitsineq allaanerummat aammalu unammivinni allaanerulluni. Aap. Aamma suli inunnik malunnarpoq. Isaasoqartoq. Nukkiartuaartoq suli. Nuummi Illorsuaq timersortarfik malunnarpoq. Aamma ukua unammisut siulii aatsaannguaq naammassisut eqqarsaatigalugit pisoqaleraangat tilluuffiup iluani aamma nippallualaavittarpoq. Tamanna aamma alutornartuuvoq uatsinnut imatut tilluunnerup silarsuani. Suu. Malinnaarujussuanngitsunik. Fjernsyniinnakkut takunnittartuni. Ila. Inuppassuit utaqqiinnarularput taamani pissanganartunik takunissaminnik. Illiassamaarpasiqaat. Tassa aajuku. Ja. Simallutik isilersut malunnarput tassa. Aappaluttunik aaqqateqartussaq. Fight Club Nanuminngaanneersoq Martin Noorlund Madsen. Taassumalu mellemvægtimi tassa 69 kilomiit 75 kilomut. Ukimaassusilinni unammilerpaa Islandiminngaanneersoq HR Boxingimik isertoq Jimmy Tanushi qaqortunik iluaralik inuertumillu aaqqateqartoq. Aana. Tuuffissamut iserpoq. Unammisassaa Martin Noorlund Madsen. Fight Club Nanuminngaanneersoq. Iserpoq. Unamminermini siullermik aana isilerpoq. Illit Lars Peter siullermik tilluunnermut unammilerlutit. Isaava immaqa eqqaamasarsimassavat. Ja, ja, ilaana. Pikkunaqaaq. Ja. Taanna pissanganeq. Aap. Taanna eqqissisimaniarsarilluni ila tamaat inuppassuit isiginnaartut. Ja. Taakku immaqa arlaatigut unamminersoq soqutigineqarsaarnissaa tilluuttarlutik kisiat, tilluuqqatit. Suu, tassa taanna imminut oqarfiginiarnartaqaaq isilerluni tilluuttarfimmi, ila unammisassat kisimik isiginiarsarissuit, allat piunnaarlugit illiasut inuit isiginnaartut soqutigissanngilatit. Aap, tassami immaqa taanna ilikkagassarsimassaaq ila inuit nippattaramik tilluuttaqattaartut. Taava immaqa tassami tiguartippallaanngitsoornissaq ila nukippassuarnik asuli. Aamma inuit soorlu nilliakaaleraangat pikkutsinnarsisaramik ila taanna nukippassuarnik aamma atuisoornartarluni taamani. Tassa aajuku piareerput soorlu oqaatigivugut 69 kilomi, 75 kilomi. Unammisut. Aajuku, aallartipput. Martin Noorlund Madsen mikinerulaarpasippoq. Islandermiunngaanniit. Islandermiut eqqissimaniarpasittorujussuuvoq Martinillu. Aap. Tamanna immaqa atorluarlugu seqoqqumukartikkaluarpaa aatsaannguaq. Immaqa unamminerni arlalinni una islandermiu misilittagaqarsimassaaq. Aamma alassarinpasikkami kisianni Martinimut eqqoruminaappasilaarpoq. Tassa una Martin mianerulaassuaa aamma ila svingernermi talitta minoriuteqattaarlugu pigamigit. Sinaaninngaanniit eqqoriartarlugu imatut, suu, timimininngaanniivallaamik. Aap. Immaqa taanna timaatigut eqqortarnissaa aamma eqqaamajussussaassavaa. Tassami immaqa uanga maluginiartakkama ilagivaat tamakku unammineq isiginnaarnerani tilluarlugit, qanilluarlugit, taliiparnaarlugit, Aap. Tamakku atortarunarpaat aamma unammisartut ilaasa. Islandermiut malunnarpoq qanilleriarlugu timaata eqqaaneeriarluni talini eqqoriaateqartallattarai Martinimut. Suu. Eqqissisimaniarpasillaqqippoq. Una unammisaa Martinip. Aanalu aqutsisup immoorpallaarnerarpaa niaqumminik. Aamma Martinip aamma arlaatigut atorluarsinnaavaa ammooraangat. Eqqorniarsaritallattarlugu. Pingasut siulliit tassa ingerlapput. Ai. Seeqqummertooraajuna. Ja. Siulliit pingasut ingerlareerput. Aajuku. Sinaanut immaqa iniminnat ingikkiartorput. Uani malunnalaarami aamma Martin soorlu imaattoq pingaaruteqarami benarbejde, ilaa niu suleqatigisillugu tillunnissaq. Martin uani tassani eqareqqasilaarpaa suli immaqa aallarterlaajoriarmat suli taakkua inissilissaarpasipput. Siganassaaq sungiusaasuata. Ajoqersuutissanerat immikkoortup aappaanut. Ilaa. Atorluarnerussagai taakku. Aamma uku sakkortorpasilaarput tilluigaangamik. Quillualaavittarput imminut. Pointinik immaqa katersinermut islandermiut misilittagaqarpasinnerulaarpoq Martinimut naleqqiullugu. Aportuerunartunuku. Uku imminut. Ai. Qaninnera atorluarniarpallakkaluarpaa. Imminut ataqqumaarnerulaalerput. Maani qasulaalerneq tamatumunnga pissutaaqataasimassaaq. Pingaaruteqarnerpaat ilagivaat tassa aamma tiappeqattaarnissaq tassa aamma pulaniarnermi iluaqutaasarami. Sulisorujuinnarlugu soorlu talerpiugaanni saamik sulisorujoorlugu. Tassanngaanniit ammariataartarami tassa ersittarpoq. Tamakku aamma sungiunniagassaagami. Martin piumassusaa amigaataarpasinngilaq. Suu. Suu, taama sungiusariaqartoq tassa sukataartartupilussuuvoq, qasuattorujussuuvoq. Tassa qasuartualernerat malunnarpoq. Aamma. Tassa aana niaqquni ammoorpallaaramiuk islandermiup Mianersoqqussummik. Pingajussaa taamaasinnaagatsigu massakkut mianersoqqummi tunisippasippoq ila. Pointimik ilanngaaffigitippasilluni. Suu, tassa qanittugaangamik ammoortarami. Taakku aamma. Hej. Aamma. Qanillatsit. Aqqoqattaavivikkaluarput. Pikkunilaarami unammerpasipput. Anden omgang, innersuuppaa, naammassivoq. Pikkunilaarami. Ila. Qasunaarunartumik unammerpasipput. Suu. Tamarmik aamma malunnarput. Qasorpasilaartorujussuupput. Imatut, pointitigut qanoq ilimagivigit inissisimanerit maannamut? Una islandinnermiu, taanna ilimagivara uanga. Siuaqqalaarpoq. Suu, aamma eqqissisimarpasinnerullugu kusanarnerusumik. Ja. Tilluuppasikkami. Suu, Martin suli oqarputimmi aamma siorna aatsaat aallartittoq. Ukua, soorlu eqqaasatit saamimminik pulaniarnissanik ungasimatinnissaanut. Amigaatigalu aamma takusinnaavarput aajuna sungiusaasuata. Ukua, illit taasat svingerpallaarnagit. Toqqaannarnerusunut tilluuteqqua. Pointinik aamma immaqa katersinarnerusimassaaq taamatut. Immikkoortoq pingajuat kingullerlu. Aana minutsit pingasut aallartippoq. Tassa. Martin immaqa pointitigut kingummanniarnissaa ajornakusuussappat immaqa uppisittariaqassavaa. Ajugaaniassaaq. Taamaappasippoq. Aappaatsiorlu eqqutallaarlugu. Eqqutallaarlugu. Kisianni aamma aatsaannguaq takuarput qasutissinnaarpasikkaa Martinip. Aap. Atorluarsinnaasumik immaqa. Martin aamma tali aajukua. Aamma eqqarsaavartunnguatsiarpoq qanitsigut. Aap, tassa aamma eqqortippasikkami. Unammisamininngaanniit. Aamma soorlu. Unammisaata. Taarniarpasikkaa. Eqqorsimasuuniuk. Ajussaaluarpoq immaqa. Sissu. Samanngaanniinngaatsiaq. Qummut. Tilloriaraluaramiuk. Tamanna qasorpasilaarput. Ukataarpulli suli. Aamma ajugarusuppasipput. Ai, aamma kigutimini illersuutinik katappa. Fissaq unitsinneqarpoq. Aana. Aamma qasusorujussuarpasippoq. Martin Nordlund Madsen. Aammalumi unammisaa. Tamarmik ukua illersuutit kigutimini. Ilaa. Kitaassimagaat ataatsikkut ilungersornerminni immaqa aatsagaannalersimagami. Suu. Tamarmik qasorpasittorujussuupput. Aamma nikissatik kingulliit atorlugit aajuku sukataarput. Tassa inuit aamma nuppakkiartuaarnerat malunnartupilussuuvoq. Suu. Arra. Kiittuartorujussuupput. Tassa taanna nalunaarunartua ila formigissarnermi, sungiusarnermi, formi ajorunanngikkaluartoq kisianni imatut unamminermi allattortuinnaagunarami. Tassa formi immaqa paasinarnerpaasarpoq sumiinnerluni ila sparringimi taamani tillooqateqarluni. Ja. Taava tassuunakkut sumi inissisimanerluni tassa paasinartarpoq. Uagut soorlu sungiusaraat qassit omgangerpaalussuit ingerlaarniarsarisarpugut immitsinnut qasutigissorniarsarigaluta. Ja. Aamma taamatut immaqa qasulernermi talit puigortoorneqartarput assersuutigissallugit. Aap. Niaqqumut ilaannikkut ammuinnartoorlutik soorlu aajuna. Takusinnaavarput. Tassa taanna mianerisussaq ilikkaraanni aamma ila atorluarniarneqartarami tamanna. Ja. Qasusariarlugu taava. Naammassipput. Immikkoortut pingajuat. Kingullerlu naammassivoq. Aajuna. Taava Martin. Tamarmik nikorfasinnaarpasinngaappulluunniit mikissat tamaasa atornikuungaaramikkit. Aa, ja, nuannerpasippoq. Qaammaterpassuit sungiusarnertik imminut akilertoq. Unamminertik eqqarsaatigilerunik nuannaarutigisussaavaat. Suu, una Martin unamminissaq qanillereeruttortoq aamma Spanialiarnikuugami sulluni pinerpoq. Taava sungiusarfissaraluamiinni. Ja. Taamani sungiusarpallaanngitsoorluni aallaqqagami taava qanittumi. Ja. Aatsaat tikippoq. Naluara qanoq sungiusartigisimassanersoq taakani. Ja. Spaniamiisora. Tassa aajuku takussavagut. Unamminermi dommeriusut qanoq aalajangiisimanersut. Kisianni illit nalileriaatsit malillugu Islandermiut soorlu pointinnannerulaarsimasoq. Suu, tassa ilimagivara ajugaasut. Ja. Aammami soorlu oqarnattuuna una Martinimut unammineq siulliugami taamaammat. Aap. Aamma ilinniutissagangaatsiarsimassaaq. Suli, siullermik tilluunnersaa. Suli tukalaarami. Ja. Tillooriaasia. Niu benarbejde tamakku soorlu inissatassaarpasikkami suli. Tassa, aajuku. Ja, vi har en vinder. Uasoqarsimavoq. And the winner is, og vinderen bliver, it's a split decision. Unamminermi, tassa. Blue corner wins. Uasoq, ilinniartutut Vinit Lanushi, Islandiminngaanneersoq, Martin Nørlund Madsen, Fight Club Nuumminngaanneersoq ajugaaffigalugu. Taavalu tassa ukua naammasseriarmata illinnguutissat unamminerit kingulliit pingajuat. Weltervægtimi. Tassa Mads B. Christensen, Fight Club Nuumminngaanneersoq. Qallunaaninngaanneersoq BK Vitus, Horsensiminngaanneersoq Michael Nielsen naapissallugu. Tassa. Suu. Taakkualu weltervægtimi. 60 til 64 kilo. 60 kilomiit 64 kilomut. Aap. Tassa una Mads Peter, 20 ukioqarpoq. Kisianni tilluunnermi misilittagaqangaatsiarpoq, tassa imaappoq 25-eriarluni unammereernikuuvoq. Siornatigut aamma soorlu Danmarkimi unammisaqattaartoqarnerani peqataasarpoq aamma kuultinnattarluni. Danmarksmesterskabeqartoqarnerani aamma Danmarkimi sølvinnalluni aamma tassa taama angusaqangaatsialaarnikuuvoq tilluunnerup. Ja, iluani. Tilluunnarpallunilu misilittagaqangaatsiarsimavoq taava. Suu, tassa massakkut soorlu unamminerpaat malugissuaq qanoq tassa misilittagaqarpasinnerujussuussapput massakkut. Tassa aamma una unammisassaa, qallunaaninngaanneerami aamma immaqa soorlu unammeqattaartarsimassasoq. Suu, imaassinnaavoq imminut ilisarisimasut iluara. Ja. Una Mads Peter Danmarkimi najugaqallatsiarnikuugami tassa. Ja. Periarfissaq taanna atorluavinnikuugamiuk. Tassa, Michael Nielsen. Pingaartumik. Ja. Iluaralik pingaartumillu aaqqatilik. Horsensiminngaanneersoq. Una Mads Peter sungiusaratta sungiusaqatigiittarpugut. Taava malunnarpoq eqqoruminaattupilussuusartoq timaat aalariaasia teknikkiittupilussuuvoq. Taamaammat pissangagilaarpakka tilluunnissaat uani. Aappi. Nuannaarnaqaat. Taanna oqilluni takigami. Una, iserpoq, tungaarpin, iluaqarluni. Aappalikkuni aaqqateqarluni. Yes. Angissutsimikkut nikingaatsiarpasippoq aappaa mikivoq. Ja. Taava Mads Peter takilluni. Tassa immaqa taanna Mads Peter atorluarsinnaassavaa. Ilimanarpoq aamma atorluassagaa. Ja. Aajuna takusinnaavarput. Tupaallakajakkunarpoq angingaarmat. Suu. Unammisussani qallunaaq Michael Nielsen. Mads B. Christensen. Malersuinnaavippasippoq una aallaqqaammut. Isoq unammisaa. Tassa taamaattariaqassagami. Chanceqarniassaguni. Taava malunnarluni pulaagaangami eqqoriarniarsarisarpaa qanilleqqanerani. Aap. Sakkortuumik. Taanna Mads Petermut immaqa unammillernarnerpaassooq eqqortinnaveersaarnissaq. Sulilluarpasippoq Mads Peter. Niuminillu. Timiminillu, taliminillu. Tamaasa atorluarpasippaat. Misilittagaqarpasippoq isiginnaarlugilaa. Suu, tassa oqarnittut tassa eqqoruminaakkunarpoq. Taanna. Mauma qasujartuaarnerani unammisami aamma soorlu eqqorlattaarneruleraa Mads Peter. Suu. Aamma niaquatiguinnaanngitsoq eqqorniarsarisarpasippaa timaatigut. Tamanna aamma immaqa unammeqattaartarnermini ilikkarsimassavaa. Mads Peter malunnartarpoq. Tilluuqatigalugu soorlu eqqissisimassukulussuarmik tilluuttarpoq. Imatut kuulsaaqinani. Siulliit ingerlavallapput. Dommeriulluni soorlu aamma ajornakusuulaarpasippoq una immikkoortoq siulleq imminnut. Qanilleqattaarami eqqortaqattaartillu. Kisianni taama ingerlaannissami iliuuseqarnermi Mads Peter ajugaassasoq. Ja, tassa. Imatut qanillisinnaveersaaqattaarami tassa taama. Suu. Una aamma ilimanarami unammisaa qasulissagunartoq taamatut nikippassuit atorlugit qanilliniaqattaarami. Suu, ila, ilumut. Soorlu soorlu immaqa immikkoortoq siullermi naammassereerniarsaralugu unammineq. Suu. Aamma Mads Peter maannamut anigoruppaa. Immikkoortorpaa. Aallartingaarpoq. Una assut unammisaa qanilliniarpasikkami arlaatigut Mads Peter timingerluaruniuk torrallassinnaavaa. Suu, ammarpasittarami pulagaangami. Unammisaq soorlu siumoorniarpallaaraami. Ja. Ila qanormaa. Ja. Sakkortuumik eqquataarsinnaasarami. Ja. Aportiusut. Takusinnaavoq aamma Mads Peter aatsaannguarlu unammisoq. Mads Noorlund Madsen taamatut tillugit, Mads Peter. Una marlornerusumik ila. Ja. Tillugeriartarpoq. Svingerpiavinngilaq una. Suu. Mads Peter. Talini niloruttaarlugit pinngilaq. Michael Nielsen pausimi qanilleriarlugu Mads Peter soorluuna tilluuteqatiginiaqqusimagaat, Tassa piumaffigineqarsimassaaq pulaniarnerulaassasoq. Ulapinnerullunilu taamaanngikkuni. Tassa ajugaanaviannginnami. Tassa taanna tilluunnermi takineruneq, talikkaaneruneq aamma iluaqutaaqasittaarami. Suu. Ja, sakkortulaartumik aamma tilluerpasittaarami una mikigaluarluni. Aap. Mads Peter taamaammat pisaritinnaveersaartussaassaaq. Aqqortinnaveersaarluni. Ukua unikaallannerusutut immaqa oqarsinnaavugut immikkoortup aappaani, immikkoortup siullermi naleqqiullugu. Suu. Immaqa qasulaalernerlu. Qaqqumaalernerlu. Arsaatigalugit tassa Mads Peter aamma timaatigut qullattaavaa. Aamma qasunartarami imatut presserneqarusaaginnavilluni malinneqarujuginnaavilluni. Aap. Una mikinerugaluarluni tassa unammisanik malerujuginnaavippaa saassuteqattaarluni. Tassa eqqortaqattaarpaa aana malunnarpoq. Kisianni Mads Peter aamma sungiusimerpasilluni. Kisianni ajunngilaq. Suli immikkoortoq kingullermi ilimanarpoq Mads Peter nukissanik sipaarai. Ja. Tassani aqqortillattaraluarpoq kisianni akiorluarpaa. Joo. Hej. Qasunarpasittumik unammigamik soorunami aajuku anersaartorpasilaarput. Aap. Tassa tamilluvikkaangami imminnut eqqortillualaarpasippoq. Suu. Mads Peter. Saam takugunaramiuk Michael Nielsenip aana atorluarniarsarivaa kisianni aamma suli. Kisianni immaqa Mads Peter kukkussutigilaartarami ila talini ammoorlugit timini kisimi aalatillugu imminut eqqortinnaveersaarniarpasittaraa. Ja. Taamaammat eqqortitooqattaarpoq Niaqukkut. Immaqa immaqa aamma uani sungiusaasuata immaqa iluarseqqussavaa immikkoortumut. Suu. Kisianni uani immikkoortumi una unammisaa Horsensiminngaanneersoq eqqorsisaqattaarnerusoq. Ja. Taamaammat immaqa naliittorujussuulaarsimassapput massakkut immikkoortut siulliit immaqa. Suu, una immaqa immikkoortoq kingullermi tassa taanna aalajangiisuussaaq. Ja. Qanoq pisoqarumaarnersoq. Sekundanterne ud af bokseringen. Sekundanterne ud af bokseringen. Så afgøres timet. Sanganaq immikkoortoq kingulleq. Sanganassooq. Nukissatik kingulliit atorlugit. Unammersuataarput. Tamarmik immaqa oqarsinnaavugut immikkoortoq ataaseq ajugaanikuugaat. Suu. Pingajuat kingullerlu aalajangiisussaq. Michael Nielsen aamma ajugaarusuppasillugu. Qanilliniarsarivaa Mads Peter. Qanilliniaqattaarlugu qanilleriarluni. Immaqa taanna takinini Mads Peter atorluaruniuk immaqa ungasinnerutissinnaagaluarpaa. Mads Peter immaqa saassussinerulaartariaqarpoq uani. Ja. Aappaa unammisaa kisimi siumut ingerlanniarsarinnaavikkami. Ja. Eqqortissimavoq Mads Peter, taamaattumillu dommerit kigutitsiffigilerpaa. Immaqa takusinnaavarput sinaatigut eqqortissimasoq. Aap. Oj. Aqqaalavikkunaraluarpaa. Mariallaani kisianni. Imaattugassaasimanngilaq. Akeraa. Suli. Tassa qasulaalertoq aamma malunnarpoq. Suu. Tassa Peter immaqa periarfissaa takkutigigaalissaaq. Apeqqutaassaaq aamma qanoq nukissaqartiginersoq. Aap, ullumi tassa Mads Peter allaffigaa qanoq innersoq, piareeqqanersoq. Allappoq ajoraanni kisianni nuaqqammigamigooq taanna. Aap. Kisimi Qasimassavaa taanna. Suu. Tassa taakku talinni aqullaarlugit taamani eqqorteqattaalertoortarami. Aana, tassa. Qanillitippallaarnaveersaartussaavaa taavalu tilluttaqattaarlugu. Tassa eqqorluaraluarpaa. Suli. Malinnaatinngitsoortaramiuk. Aa. Eqqoriaramiuk. Aamma. Qaasunnerulaartariaqarpoq Mads Peter uani. Naligeeqigami. Pointinik katersinniartariaqassaaq. Qortinnaveersaarlunilu. Qorpisippaa. Aamma. Tassa. Tamanna. Tassa ula. Tapput. Qasujappassi. Ja, ja. Nej, nej. Tassa nalunaaqutaq. Naa, qanoq oqassagut, piffissaq naammassivoq. Tassa nammillualaavipput. Pissanganassaaq. Tilluunnermik oqartarpoq qanorluunniit pisoqaraluartoq imminut illersortariaqarpoq. Ja. Taakku Mads Peter ilaanni talinni aqullaaginnarlugit nikuikkamik eqqortileraluarpoq naggataatigut. Eqqortittoorsimasinnaagaluarpoq tassuuna. Ja. Tassa immaqa taanna nuannikuulluni qasujaassusia appalaarsimassagami. Kisianni uanga HC-minngaanneersoq ilimagipajaarnerullugu. Ja. Aamma ulapinnerugami. Ja, siuaqattaarnerullunilu. Suu. Pissanganassapput. Qanoq dommerit naliliissanersut. Aamma tassa isiginnaartut kissallualaavikkunaraluarput. Suu. Navissamik naggataat imminut tillutilaaruamik. Immaqa ukua paraarit assersuillit pivallaarnagit. Ja, ja. Qarnissaa kisiat. Pikkunarsigaluarpoq. Suu. Aiku. Minutsinerit. Naammassisimavaat. Tussaarput kina. Uani unamminermi. Mads Peter Christensen. Imaluunniit Michael Nielsen. Ajugaasimassanersoq. Vi har en vinder. Det blev uafgjort. Det blev 2-1. Vinderen blev, ajugaasimassanersoq, Fight Club Nuuk, Mads Peter Christensen! Christensen, ajugaasimassanersoq. Okay. Aamma. Isiginnaartunit iluarisimaarneqarluarpaluttoq tusaasinnaavarput. Isumaqataanngittoqarpaluttoq. Suu, tusaaneqarsinnaavoq. Aapi, aamma aana Mads Peter. Paasilluarlugit immaqa imaattarpoq. Tassa. Imaluunniit taamatut tilluunnermik taamaattoqartarunarpoq aamma. Suu, tassa takussaasarpoq ila. Ja. Una kisianni isumaqarpunga omgangi immikkoortut kingulliit marluk una HC-minngaanneersoq. Ja. Tiguaqqanerugai. Immaqa ukua, qanoq oqassaagut, Mads Peter talikkaannerunini atorlugu immaqa pointit, Suu. Amerlanerit katersorsimasai dommerit nalilersimavaat imatut, qanilleqqalluni immaqa ukua eqquisarnerit amerlanerugaluartut, Horsensiminngaanneersumik. Kisianni naligipajaarpasinngikkaluarpoq kisianni isumaqataanngittoqarpaluppoq. Aap. Nilliusut akornanni. Tassa unamminerup tullia aamma. Kingulliup tullia aallartingajalerpoq. Tassanilu arnani letvæltervægtimi taaneqartartumi unammilerput Ikitannguaq Kruse, Fight Club Nanoq, Nuumminngaanneersoq. Aappaluttunik taanna aaqqateqassooq. Unammissallugulu Islandiminngaanneersoq Heba Maria. Ja. Taanna tungujortunik aaqqateqartoq takusinnaavarput aajanalu unammiffimmut isilerpoq. Kingullermik Ikitannguaq unammivoq siorna januaarimi Jysk Mesterskabeqartoqarnerani peqataavoq. Tassani kisianni ajorsarpoq. Ajorsarluni. Taanna letvæltervægt. Yes. Taakku 67, 57. Arnani klasse aamma allaanerulaartarput. 57 kilo, 57 til 60 kilo. Letvægt. Ajorput taakku unammissapput immikkoortut sisamat 2 minutsikkaarlugit. Sinnassooq. Ikitannguaq Heba Marialu qanoq tajumaarnersut. Uku pissanganarpasillaaqa aamma oqimaalutartikkamik una unammisassaa fokuseqarpasikkami. Aap. Soorlu aamma tassa tilluunnerup unamminermi. Suu, isikkuinnaasigut soorlu unamminissaminnik piareeqqarpasikkami. Ja. Aajukualu. Asassatik ativaat. Ikitannguaq Kruse aappaluttumik nasaqarlunilu aaqqateqarpoq. Heba Maria Islandiminngaanneersoq tungujortumik nasaqarlunilu aaqqateqarluni. Taanna allaanerussutigilaarpaa arnat minutsit marlukkaarlugit. Suu. Matut pingasukkaarnagit. Aap. Unamminissaa. Una Ikitannguaq tassa qangali unammisartuuvoq. Aamma una angajua qatannguteqarpoq aamma tilluuttartuunikoq. Aima. Ussimanassapput malinnaaffiginissai. Immikkoortoq siulleq aallartippoq, minutsit marluk. Marlunniartorujussuarpasippoq islandimioq. Soorlu imminnut takoqqaarniarpasilaartut imatut ingerlaannaq saassussinatik. Suu. Takoqqaarniarpasittut immikkoortoq siullermi immaqa. Qissisimakannertumik aallartipput. Siulliit ingerlavallapput. Imminnut utaqqimaarlutik atuarniarsaripasipput. Suu. Immaqa sakkortuffiginerat, suna sanngiiffiginerat utoqqaarniarpasillugu. Nå. Hjemmeata qanera qilerussaarami. Nalunaaqutaq nitsinneqarallarpoq taamaattumik. Seqqipput. Saammi immaqa una sungiunniagassaassaaq hjelmi nasarsua atornissaa taamatut. Suu. Tuutialun. Pinnaqqaartarsimassaaq siullermik. Soorlu qooqqasutut misiliisimanartarpoq aallaqqaammut. Suu. Ilammi taakku atornissaa sungiunniaqqaalaagassaasarpoq soorunami. Tassa sungiusaraagatta imatut hjelmeqarniartarpugut tassa imaat sungiusarnitsinni hjelmeqanngillatuarnitsinni ajutoorpugut ingerlaannaq. Taama, iaquata qaava eqqorlugu taava eqqornerlunnerani tassa una tikimmat peqittarfia napillugu. Aap. Annersuppaa. Peqqissimingaaputit hjelmeqarsimannginnassi. Tassa. Peqqissiminnik siulliullugu. Taamaakka. Qanoq ilimagiviuk? Itannguaq sungiusaasuat oqaluussimassagaa. Uanga isumanni ajorpallaanngitsumik massakkut ingerlavoq. Aap. Eqqissisimasumik takuniarpasippaa qanoq innersoq. Taamaassinnaavoq massakkut ulappusernerulaartoq. Ja. Nalinginnaasumik tassa taamani oqaluttarpaat. Taava una omgang kingulleq nukissavut kingulliit atorlugit. Ja. Naammassiniartarput. Ja. Ja. Uunnerpoq aakkua. Imminut eqqoqattaarnerulerput. Eqqumaappallaarunnaarsuk. Hej. Hej, kisianni. Taamatut immaqa teqeqqumut inissinniarsinnaagaanni tassani eqqoqattaarnissaa aamma anguniarneqartarpoq tilluunnerup iluani. Suu, teqeqqumut qimaaffissaarutsipajaariarlugu saassullugu. Ja. Ukua. Hej. Sådan. Tamarmik sukkarpasikkamik. Imatut imaaliallaannaq pisarisassarpasinngillat tamarmik. Suu, una aamma Ikitannguup pikkoriffigigamiuk qanoq kombinationerneq. Ja. Arlaleriarluni tillueriarluni taava piipallulluni. Aap. Paarlakaajaltik soorluuna teqeqqumukartitseqattaartut. Aana. Oqqumut. Ja, ja. Mikkoortaappa, naammassivoq. Isiginnaarlugu sukataarnerarpoq. Ja. Suu, mikkoortaappaani tamarmik saassussinerupput. Taamaattumillu imminnut eqqoqattaarnerullutik. Nalunarpoq kina siuttuunersoq uanga isumanni. Ja, naligiippasittorujussuupput. Suu. Minutsit pingasut. Minutsit marluk pingajussaanik aallartilerpaat. Kingulliup tullia. Unammineq immaqa oqarsinnaavugut aalajangernissaatut ingerlajartuaarpoq. Suu. Maannamut soorlu oqareersugut, naligiiffiungaatsiarpoq. Aap. Saama immaqa taanna tilluunnermi qaqugukkut nukippassuarnik saassutariinninnissaa aamma ilikkagassaassooq pointinik katersiniarleraanni taamatut naligiiffiusumi. Aammalu immaqa noqilluni nukiit tamaasa atunnginnissaa. Ila. Eqqarsaatigalugit. Tassa aana eqqoqattaarpaa Ikitannguup. Kisiannili piipallappoq islandermiu aammalu maannakkut. Saavaniiginnalertortarami immaqa soorlu taamani pulaffigeriarlugu eqqorniaqattaarlugu taava piipallulaarluni, taava eqqortinnerus, taava pulaffigisaqattaarlugu taamannak. Saavaniiginnartoraangama aamma akitittaarami. Ja. Ja, chance millerpaluttaramik Eqquinnginninnissamut taamatut utaqqiinnarani. Ja, ja, eqqorittariaqarpoq kisianni. Malunnarpoq una islandermiu niuminik sulineruvoq Ikitannguaminngaanniit kisianni. Aap. Imatut iliorutigerujussuanngisaminik. Aamma taanna immaqa utaqqinarunarami ammartoqarnissaa periarfissanik. Ilaannikkut. Immikkoortoq naammassigaanni sianeqaratsigu atorpalunnarpoq. Ja. Ilaannikkut tusaanngitsoortarunaramikku. Aap. Ingerlaannartoortarpoq immaqa aamma pikkuttassimaarnerup. Soorlu qisuk atorneqaannartoq nerriviit atortiinnarpaluttarluni. Sianersuarmik atuaqarpasinnginnamik. Immikkoortoq kingulleq aajuna aallartilerpoq. Aalajangiisussaq. Soorluuna aamma suli siullertuut immikkoortut naligiiffiungaatsiartoq. Suu. Uinnerpassuit kingassutaaniarunanngillat, ja, suu. Ammassinaanni. Naligiippaseqaat. Ja. Aamma tilluineq ataaseq aalajangiisuusinnaavoq taamatut naligiinnarniarunik. Imminut akisaqattaappasigivikkami. Suu. Ila. Aana, islandermiut sukataaqquneqarpasimappasippoq aamma. Sikariulluni aana aallartippoq. Tassa Ikitannguaq sukataaqqaariaqarpoq. Suu. Tunuartiinnarnani. Aqqorluarsinnaagami. Ja, ja. Taanna. Aqqorluarsinnaagami. Pointinneqattaarsinnaagaluarpoq. Siuarniartupilussuugami islandermiut uani minutsi siulleq. Minutsi kingulleq. Ikitannguup. Ikitannguaq atorluarsimasinnaagaluarpaa taanna. Haa, ammagami. Suu, paraareqanngilaq unammisoq. Suu, eqquiniangaarami. Suu. Ammaqqagaluarami. Ammasupilussuugaluarpoq. Tassa immaqa oqarfigisimavaa pointinnanniapallaqullugu nikissaqarnermini. Nikallaqqipput. Soorluuna aamma qasorpasilaalersoq tamarmik. Aammami immikkoortut sisamat sukataaginnavikkami tamarmik. Ikitannguaq aamma utaqqillartarpasikkami. Siulliuffigineqattaalaarsimasuuguni immaqa aamma tassa pointinnaffigisaqattaarsimasinnaagaluarpaa. Suu, massakkut utaqqimaarneruppasikkami ila. Suu. Aa. Tassa, toqortaraluarpaa. Aamma, aana. Aamma. Qasuvoq. Aamma atortuapallattussaagaluarpaa. Tali ammutaarpaamik. Aja. Pissanganarpoq taakkua qanoq inunneqassanersoq. Suu. Naligiittorujussuupput kisianni immikkoortut aamma sisamaata kingulliullu aallartinneranni naluara islandermiut siuapallaqattaarnini. Pointinnassutigeqattaarsimassanera. Pissanganarpoq. Kisianni akiulluaqaat marluullutik. Suu, assut tamarmik misilittagaqarluarpasipput. Imminnut. Naligiippasipput. Tullia naammassivoq. Namminerlu kingulleq annersaatut taaneqarsinnaasoq. Unamminerit pikkunalaarsimammat inuit tusaaneqarsinnaapput. Suu. Avaallarpat unamminerit. Aajuku dommerit aalajangiinerit ikisinneqarput. Pissanganassaaq qanoq nalilerneqarsimassanersut. Nalilerneqariarunik. Uani svævitsimilluq. Aajuna nalunaarutigineqalerpoq pingaajuanersoq. Aajuna, Ikitannguaq Kruse. Neriuqiamik. Tassanngaluunniit imaattorsinnaarpasippoq. Kisianni. Suu, kisianni. Kisianni assut. Nalunaarutigineqarpoq. Ikitannguup ajugaanera. Tassa akiuulluaqigamik aamma. Suu. Aamma unammisaa kisianni akiuulluaraluaqaaq. Ukua. Unammisut naligiilluarpiseqaat maatserluarsimappasippoq. Suu. Tassa. Unammineq kingulleq. Aajuna. Piareersarfigilerparput tassaasoq Aninnguaq Aiko, Fight Club Nuumminngaanneersoq. Taassumalu unammissavaa Sigurjón R. Mikason, Islandiminngaanneersoq, taakkua tassa let sværvægtimi 75 kilomiit 81 kilomut unammiussaapput. Uani unammisussanut ukiui nikingaatsiarput, Aninnguaq 18-inik ukioqarpoq. Taava una Mantas Lee unammisassaa 26-nik ukioqarluni. Kisianni uani eqqaasannaarput Aninnguaq siorna januaarimi jysk mesterskabeqartoqarnerani ajugaavoq, tassa imaalluni jysk mesteriuvoq. Taava aamma ukioq manna timersullammattuut toqqagasoqarnera Aninnguaq toqqagaanikuuvoq årets talentitut. Ja. Angusaqallattaavit. Suu. Tukilussuup Aninnguaq. Mesteriussagaanni Suu. qangaatsiartariaqarpoq. Aamma malunnarpoq klubbimi sungiusartartut Aninnguaq aallussinerpaajusoq. Ja. Takkuttuaannarpoq sungiusartoqarnerit tamaasa. Tassa aana unammisassaa Islandiminngaanneersoq. Uni. Tassa eqqartorpaa una unammisassaa MMA fighteriusoq, tassa taama tusarpara. Ja, tassa taakkua tilluullutillu, tukertaallutillu. Paallutillu, ja. Tassa inatsiseqarpianngitsumik. Ja. Taamaammat inuttaa oqarfivaa imaassinnaavoq imaat sakkortusaarniarsarisoq. Ja. Siumuin saassussiniaannavilluni taanna kisianni oqarfivaa atorluassagaa. Ja. Aanalu. Aiko. Yes. Usappoq. Aninnguaq. Ukiorpaalunni Aninnguaq tilluuttartoqarnikuusoq. 13-14-inik ukioqarluni tilluuttalerpoq, massakkut 18-inik ukioqarpoq. Unammineq unnummut pingaarneq aallartilerpoq. Minutsit pingasut pingasoraarlutik ingerlattussaavaat. Suu. Pissanganarpoq. Angeqatigiippasipput taakku islandermiut mikinerulaalaannguarluni. Suu. Aninnguaq mikinerulaarluni kisianni ukiut soorlu oqaatigiit 26-nik ukioqarpoq una unammisassaa taavalu Aninnguaq 18-inik ukioqarluni. Ukua sukkarpaseqaat tamarmik. Tamarmik talerpiorpasipput saamitsik saarliutippaat. Immaneruppasilaarpoq islandermioq tassa. Tali ammoornerupput. Ala. Match Frederiksimi unammipput. Oqimaannerit pingajuattut immaqa oqaatigineqarsinnaasumik. Suu. Oqimaassusaa nikingalaarpoq una unammisaa sinnilaarunaraluarpaa oqimaassusaa kisianni tassa akuerineqarluni. Unammipput. Ninnguaq 81 kilo, una 83 kilosorivaa. Aap. Minut siulliit imminnut soorluuna aamma takoqqaarniarpasittut. Aap, imatut siuarujussuaqattaanngillat. Tassa malunnartumik Ninnguaq qanillisinnerussaarlugu siappeqattaarpaa. Saamimminik qanillisinnerussaartusillugu. Qullattaava Ninnguup. Sukkasuumillu kisianni uteqqipallattarluni. Suu. Ninnguaq uassimikooqaarami malunnartumik teknikkikkut. Aamma sakkortuarujoorpoq. Sukkassumigu. Aamma malunnarpoq. Aqqoqattaarpaa. Suu. Unammisani. Atigu. Soqoqquma soorluuna inissinniaqattaaraa. Ajunngilaq nukissanik atuitillugu. Atorluassavaa. Joo, malunnarpoq. Soorluuna aamma. Qasulerutattali appareerput. Joo. Aninnguaq tassa taanna atorluassaraluaq. Sukkasuumik. Appareertarlugu. Tassami niaquinnaatigut malunnarpoq. Eqqorniaqattaanngilaq atimaatigut aamma. Ee, paarlakaajaappoq kusanartupilussuarmik tilluuppoq. Kusanaq. Assut. Malunnarpoq tassa. Ukua unammisani siuliini naleqqiullugit. Ukua. Pitsaaneruppaseqaat. Suu. Sukkaneruppasitsit. Sukkaneruppasitsit. Uanga aamma tassa Fight Club Nanumi sungiusaraangata Aninnguaq sungiusaqatigiinnerusarpugut aamma oqimaannerugaluarlugu tassa paarinngorsuataartarpugut. Ja. Tassa taakku sassissutiginnaatsiarput. Suu. Tunneruunarput tilluuttartuupput. Aamma sungiussisimarpaseqaaq. Siuariartuinnaat malunnarpoq. Suu, aamma una, unammisaa soorlu qasorneruppasittoq uani assini takullugu. Suu, inikkina atuinerorpasikkami saassussiniartarnermigut. Anden omgang. Godt oppe. Qaqqilaarsimavai Talini. Islandermiut. Qaqattaarluippa Aninnguup. Imatut naammagittarluni unammerluarpasippoq. Imatut saassunniaruloornagu ila ulapippallaarani. Asusarujuutigalugu malunnaramik asujartornermini unammisaata Talii ammukariartartoq. Aappi. Uanga isumaqarpunga kusanartupilussuarmik tilluuttunnguamik massakkut. Tassami ila Aninnguamut ulorianarsinnaammat ingerlaannaq siumut ammarfigisooruniuk. Suu. Eqqorteriaannagami taamaammat eqqortinnavissaajutigaluni. Immaqa ila kamaannaveersaarnissaq. Aappi. Angunaveersaartut unammisaa aamma imaassinnaavoq qanittumik kamaallugu sakkortusinnaasoq. Ja. Taamatut MM-aartarami. Aap. Eqquisinnaariata-, sinnaagami ila. Taava soorlu ungasiani taamani eqqoqattaarlugu, puluffigisaqattaarlugu peerluni. Suu. Ajunngilaq, unamminermissi. Saaminik atorluarlugu tunuartinniar-. Aana islandermiu parade. Yes. Ammasiinnartut taanna malugeqqavaat. Aamma nippaarissipilorusutut. Tassa taanna aamma immaqa tiguartippallaannginnissaq isiginnaartut aamma. Aap. Ilinniagassaassaaq. Aappaa aajuna. Naammassiartualerpoq. Aatsaannguaq tappia alalluartupilussuuvoq kisianni unikaallalaarpoq. Ja. Taanna ingerlatiinnartussaagaluarpaa. Aap. Taanna. Aqqallattaasorujussuuaa. Ajunngilaq aamma. Qasutikkaa unammisani. Tassa teqeqqumiippoq. Tassa aamma. Tamakku tilluuffiginnaruniuk arlaatigut ammartissinnaavaa. Suu, uani malunnarpoq aninnguaq nukissaqarpasinnerusoq inik. Suu. Aappaa qasorpasippoq. Aamma. Tassa. Ila tilluunnermi pingaaruteqartupilussuit tamakkua takutinnaveersaarnissat. Ja. Kisianni una islandermiu malunnartupilussuuvoq qasusoq. Suu. Aninnguup taanna atorluarniartussaavaa kisiannili aamma imminut ammarpallaarnaveersaarlugu. Suu, tassa. Ulorianarsinnaammat ammarpallaaruni. Isumaqarpunga una ingerlanera taamani ingerlaterujuinnassagaa. Imaat ulaperujuinnaavilluni kisianni naammagittarpoq. Suu. Tassami oqarsinnaavoq pointinik siuaqqallualaarpoq. Aninnguaq. Omgang siulliup aappaalu ajugaaffigerpasippaa uanga. Ja. Isummat. Suu. Tassa taanna immaqa kussutigisarsimassavaa ilaasa taamatut siuaqqallutik unammineq naammassiniarpallaarlugu. Aappi. Immaqa ataaseertittoorlutik. Tassa naammagittarneq taanna ilikkagassaammat ila ammarput takusinnaaguni tassa ajunngilaq uppisinniariarsinnaavoq kisianni. Jaa. Matuunngitsoq. Kina tamaat kiinaveersaarlugu. Aappi. Assut aalisagaqaaq. Aninnguaq. Atuata. Immaqa tassami pisariniarnissaa kisianni immaqa ajugaanissaminnut periarfissarigaa. Aninnguup uppisillugu. Taamaammat taanna pinngitsoortinniarsarissavaa. Aap. Paraatut. Ja, tassa taanna. Tunisassaq. Akigaa. Una, unammisaa atorpasikkami taanna. Unammisimatiinnarnissaa. Suu, tassa uagut Aninnguaq nuannarisipilussuusarpara qanorluunniit eqqartukkaluaraanni tassa akiuuttarpoq. Tunuarternani siumut. Aamma, aamma, aamma. Aamma. Pisariaqarpara. Suu, qasusupilussuaq unammisaa. Aamma ammavoq. Tassa, takkunalaavissuaq unammipput. Aninnguup tiguaqqavaa malunnartumik. Aamma, aamma. Aamma, aamma. Aamma oqqaannaleqqappoq unammisaata. Tali. Tassa. Minutsit kingulliit taamatut aqoriorsinnaanani. Oo. Takkunnai avaallattuigaat. Eqqortinnaveersaaginnarluni. Aamma aappaaqqasiusoq ulu. Oqartarpaa suli. Uunginngattaqattaarpoq. Maani nukissaq atorlugu, nukissap kingulliit atorlugu tassa uppisissinnaajunaaruarpaaluunniit ila. Suu. Kisianni aamma ulorianarsinnaalluni. Suu. Ammartoornissamut. Ai, ai, kusanarput. Tassa. Aappaaqqasisorujussuuvoq. Uanilu qularutissaajunanngilaq. Aiko. Tassa. Kusanarpoq. Assut malunnarpoq. Inuusunnerugaluaqaluni. Ja, ja. Aamma nukissaqarluarnerulluni aamma. Sungiusarluarsimanerusoq. Imminut tunniusimaneq timersuummik akilertarpoq ila. Suu. Ila sungiusartuaannaa arpattarpoq, tilluukkiartuaannaavippoq. CrossFitimi unammisoqarani aqqusaarpoq soorlu sukuippassuarnik. Timersornerup silarsuani aktiviusarpoq. Joo, tassagunassaaq siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq atorluarsinnaatigigaa taama. Ja, ja. Periarfissaqarputit. Inuusukkami. Suu. Qularnanngilaq. Unammiartalerumaartoq arlaannik taamani ingerlaannassagut. Oqaatigalugu tassa ilaatigut soorlu jysk mesteriuvoq tassa. Suu. Aamma Jyllandimi tilluuttartorpassuupput. Ajugaaffigeqqaagassat taamatut. Ja, ja. Mesterinngissagaanni. Kisianni qularutissaqarunanngilaq. 2-1. Tassa. Aamma soorlu takuipput. Qularutissaanngitsunik. Ajugaangaatsiarsimassaaq pointitsigut. Ja, ja, tassa. Ilimagilu. Tassa kusanarpoq unammisanik qassiinnaagallugu kisianni saassuppallaarnagu. Joo, tassa aamma. Sakeraata. Takoreersimarpasillugu taakku. Aamma nuannaaqataarpasippoq. Aap. Tassa nuannequtaaq unammisimalluni taanna ataqqeqatigiinneq aamma. Ja. Pilertarami tassani. Ja. Nuannereernerup kingorna. Tassa taamaalilluta unnuk manna KNR 2-kkut Nuummi Fight Club Nanup tilluutsitsineraninngaanniit toqqaannartumik Nuummi Ittorsuarmi Timersortarfimmiit nalunaatitsinerput naammassinialerparput. Iluppassuit tusaasinnaavasi aajuku nuannisarsimaqalutik. Ja, ja. Tilluuttamik isiginnaarnikuusut aamma uagut neriuppugut ilissi KNR 2-kkut malinnaalluarsimassasusi. Unnuk manna qujanaq. Qujanaq. Rigtig over hele i aften. Det var store piger og nummermænd. Deres uddeling er fra Nynenets, og de har vist ikke er Salon Events. Giv en stor hånd til nummerpigerne.